Ach kapong ngonuk, emon anen mi pwan nonnom non ach ei group non Disciples, Osukuna kapasen Kot, pwan kinisou ren om tune in non ei fansoun. Ngang upwe pwan tungor kopwe pwan sukino Paipen pwe sipwe annea fengen a mak non puken Ioanes chapter 16. Sipwe soposopono won met sia fen touch won non ekkewe fitu wik a no. Ai nuku ina epwe ne iei aruanun video sia kapas won ren waraton ewe Ngun mi Fel. Fokkun mwareiti Kot ren an Kot kapas, mwareiti Kot ren met Kot mi fang ngenikich ach sipwe tongeni pwan sinei non an kapas. Iwe ren tufichin me manamanen ewe Ngun mi Fel sia tongeni ach sipwe pwan kaeo kapasen Kot ren pwan ewe Ngun mi Fel. Paipen a aiti ngenikich nge Ngun mi Fel iwe ina i ewe greatest teacher. A wisen pwan akkanisikich and teach us ach sipwe weweiti an Kot kapas. Iwe, non puken John chapter 16, sipwe anneani ena verse 8 me 9. Iei met a apasa non fosun Chuuk, era, iwe, nupwen epwe war, epwe amefi ngeni chon fonufan usun ar tipis, usun pung, pwan usun an Kot apung. Epwe amefi ngenir usun ar tipis pun resap nukuei. Epwe amefi ngenir usun pung pun ngang upwe feino ren Semei o ami ousap chiwen kunaei. Epwe pwan amefi ngenir usun apung pun ewe samonun ei fonufan a fen kuna pung ika apung. Iwe a men auchea ach sipwe nennengeni nge ei me nein pwan an ewe Ngun mi Fel angang, iwe epwe amefi ngeni chon fonufan ar tipis pun epwe wor ekiek sefan, epwe wor ekkesiwin, epwe wor ar netiper epwe en ren ewe kapasen Kot, ewe gospel ika ewe porausen manau usun an Kraist war, mano, pwan manau sefan. Iwe nupwen aramas ra rongorong ena good news, iwe Ngun mi Fel a angang non netiper ar repwe mefi ar tipis, conviction a feito seni angangen ewe Ngun mi Fel. Iwe ina popun a men auchea as emon chon afanafana kapasen Kot epwe wesewesen rely, epwe wesewesen depend, epwe wesewesen tuttungor non iotek, Ngun mi Fel, kose mochen. Ua iotek non iten Jises, emweniei non ai angang fan iten the kingdom of God. Pun Kot epwe kuna ning ren, ai Samon Jises Kraist epwe kuna ning ren met upwe fori as emon noun Kot chon angang. Iwe ina popun a men auchea ach sipwe pwan weweiti nge one of the work of the Holy Spirit is to convict people ren ar tipis. Iwe ina popun when we preach the word, when we share the word, akkom iotek me tungor pwe Ngun mi Fel epwe emwenuk. Because when you share the word and you depend won tufichin ewe Ngun mi Fel, iwe, om kapas a tou nge a wor pochokun non, a wor manaman non, pun esap om tipachem, esap om tufich, nge tufichin ewe Holy Spirit epwe bring glory and honor ngeni ach Samon Jises Kraist. So when we preach, when we share the word of God, a tongeni an epwe convict, amefi ngeni aramas usun ar tipis pwe epwe wor ekkesiwin. Nupwen epwe war, epwe amefi ngeni chon fonufan usun ar tipis, usun pung, usun an Kot apung. Wow. This is to really help ekkewe chon aporausa ei kapasen Kot. Nge it is not us ena sipwe ekkesiwini netipen aramas. It is not us ena epwe ekkesiwini ekiekin aramas. Nge it is the preaching of the word of God and the work of the Holy Spirit epwe convict, epwe amefi ngeni netipen aramas nge this is what you're doing right now. Mi mwan, mi tipis, mi puratiw ekkewe annukun Kot. Iwe, anen om kopwe tongeni kuna ngaseno seni met ekkana en mi fofori, iwe Kraist a fen mano, a fen moni ekkana tipis en mi puri, ekkana annukun Kot en mi atai. Christ paid all of those sins on the cross. Iwe nupwen aramas ra weweiti met ena ra fori mi mwan, and they understand because the Holy Spirit a poputa ne awewe ngenir, man, I have been living for myself. I have been selfish and doing things for myself. Ua keran wesewesen touched by the Holy Spirit. Ina popun nupwen an Peter a afanafan non ewe Acts chapter 2, a afanafana ewe porausen manau usun an Kraist mano, iwe ekkewe aramas ra crucify-ni ewe Noun Kot, iwe mwirin unungat ran mi pwan manausefan, iwe ekkewe chon ausening ngeni Peter nupwen a afanafan non Acts chapter 2, Paipen era, a en netiper, a en netiper. Pwata a en netiper? Pwe Ngun mi Fel mi eti Peter non an afanafan. Iwe nupwen Ngun mi Fel mi empower-ini Peter, mi eti Peter non an afanafan, Ngun mi Fel a pwan angang non netiper ekkewe aramas non fansoun, a convict-ini netiper ren met ra rongorong Peter mi afanafana. Iwe, ra mefi ar tipis, iwe a wor ewe poputan ekiek sefan. Met aipwe fori? Ra wesewesen eisini Peter non na atun, non Acts chapter 2. What should we do? Iwe Peter a urenir, aier seni ami tipis, o kun ngeni Kot, o papatais non iten ach Samon Jises, iwe ami oupwe angei ewe niffangen Ngun mi Fel. I'm quoting met mi fis non Acts chapter 2. Iwe ina popun a men auchea ach kich preachers sipwe wesewesen depend won ewe Ngun mi Fel non an emwenikich ren ach sipwe aporausa an Kot kapas, non ach represent-ini the kingdom of God. We need to be led by the Spirit pun ach angang epwe wor uwan. If we are doing it on our own, ita kan tipachem me tufich me pochokun, iwe epwe nom non na fosun Merika re ita ngeni dead preaching. Iwe ina popun, man, we need the Holy Spirit. We need the Spirit of God to empower us as we represent the kingdom of God. May this word bless you. Thank you for tuning in and thank you for watching. Non iten Jises ach Samon, an kinamwe epwe nonnom reom.